two songs I got here. The first one's more of a, more or less a improvised song about my opinions and poems of the war. If I could take back anything at all, I'd be dead. You understand all my questions, the questions of many men. You sacrifice all your people who are living and breathing death. And you say you stop this war, you want the war that save you all. If you fight, your kingdom's gonna fall, your kingdom's gonna. And hey America, what have you been doing now? I've been watching you for so long, for so long. I got this burning question for ya. Oh, we are brothers, save it all. I say it all. Can you hear in the distance all the crying and all the pain? And on one and only on one account, I can't believe in anything that you say. And from the distance, can you hear a child born dead? Kingdom's gonna fall, your kingdom's gonna. Hey America, what have you been doing now? I've been watching you for so long, for so long. I got this burning question for ya. Oh, we are brothers, saved it all. I saved it all, I saved it all. Hey America, what have you been doing now? I've been watching you for so long, for so long. I got this burning question for ya. Oh, we are brothers, I save it all. If I could take back anything at all, I'd be dead. This next song is off my new CD called The Current. It's called Stroke for Stroke. It's about a girl. I know what you're thinking, original, right? But I hope you like this song. I'm not afraid of anyone. I catch a ship and ride towards the sun. And if I fall again, I get back up. Life is easy, but living is tough. And I live, I fall into the ocean. The wave will take me far away. I'll run to a million mermaids. Take me till another day. And you threw my picture away, my darling, before my happiness would bring me hope. You took everything that we once had. You're going backwards and you're stroke for stroke. You're stroke for stroke. Just was not for me. I'd rather sit inside a muddy puddle, yeah, back in Hawaii, what I love to see. And I can't believe it's been like 2 years that I was blind and tangled up. But now
now everything is clearly happening, and you're the one who's just giving up. And you threw my picture away, my darling, before my happiness would bring me hope. You took everything that we once had. You're going backwards and you stroke for stroke. Think you guys could clap with me for a sec? You threw my picture away, my darling, before my happiness would bring me hope. You took everything that we once had. You were going backwards and you stroke for stroke. You threw my picture away, before my happiness would bring me hope. And you took everything that we once had. You're going backwards and you're stroke. Thank you guys very much. Je suis en dixième année, mais c'est pas d'importance. Moi, j'ai l'habitude d'écrire en prose, mais dernièrement, j'ai été inspiré à écrire en vers, donc j'ai écrit des poèmes. C'est à propos d'un vétéran que j'ai eu l'honneur de rencontrer il y a 2 ans. Il est mort cet automne, malheureusement. Mon poème est divisé en 4 parties. L'art suprême, le bourreau, le blessé, et puis le vétéran. L'heure suprême. En partant pour l'enfer, mon père m'avait dit, « Fils, ne lâche jamais prise de ce fusil. » Lui-même, un soldat, il m'avait averti de ne jamais hausser mes mains à l'ennemi. Mais cette envie de battre et de tuer, au nom d'un dictateur, d'un tyran, j'ai laissé tomber. J'avais perdu foi en le drapeau, et on avait levé un autre, cette fois-ci blanc comme ma peau. J'espérais avoir gagné paix et dignité, mais à commettre tant d'atrocités, on m'avait forcé. Mon âme, comme ma conscience, serait bientôt libérée, puisqu'on venait de me ligoter au poteau devant ce simple messager. Dans ses yeux, je vis qu'il était lui aussi presque innocent. Avait-il lui aussi chez lui une femme, des enfants? Jamais ils ne me parurent plus chers que dans cette éternité. Mais cessons d'y penser, mon heure va bientôt sonner. J'allais partir sans leur avoir dit mes adieux. Je fis alors une dernière prière devant Dieu. Mon regard s'éleva finalement par l'horizon, et je m'émerveillais une dernière fois du soleil levant. Ce messager de la mort tira donc de son fusil dans le vent. Je n'étais plus qu'une carcasse honteuse couverte de sang. Le bourreau. Au petit matin, je me tenais derrière le fusil, une cible brune plantée sur un cœur gris. Cet Allemand, un homme battu, mon prisonnier, derrière son dos, par une corde, ses mains liées. Il n'avait nulle part où se cacher, aucun espoir d'être sauvé. Mes ordres étaient simples, son sang devait couler. Une tache noire pleine de remords, une tache sur l'uniforme, un autre mort. Un bourreau jugeant par cette guillotine, mais moi, j'avais honte de tenir la carabine. Cet homme avait de la peur plein ses yeux. Moi aussi d'ailleurs, devant le fusil, nous étions deux. Par son regard, je venais de tout comprendre. Mon sourire, il allait bientôt pendre.